Merhaba arkadaşlar, ben Boran. Bugün sizlerle birlikte nasıl videolarda giriş efekti ve çıkış efekti oluşur onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi mesela telefonunuz iOS'ta ya da Android ise şu Google Play'e giriyoruz arkadaşlar ve buraya intro maker yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi birçok şey çıktı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ama biz buradan şu pembe bir kamera olanı tıklıyoruz arkadaşlar ve önceden yüklemiştim zaten. Şu gördüğünüz gibi resimleri de var arkadaşlar. Şimdi buradan çıkalım arkadaşlar. Intro Maker'a girelim. Evet, gördüğünüz gibi girdik arkadaşlar. Şimdi videonuz gelsin arkadaşlar. Şöyle. Şimdi değil. Ok. Şimdi arkadaşlar videonuz neyse ona göre değişiyor. Mesela oyun videosu çekecekseniz burada oyunlarla ilgili bir sürü giriş ve çıkış var arkadaşlar. Çıkış efektleri falan. Ya da vlog ya da sporla ilgili falan filan böyle şeyler yapacaksınız arkadaşlar. Genellikle daha çok oyundan yönelik gidiliyor YouTube'da. O yüzden mesela size nasıl mesela oyun çekiyorsunuz, oyun videosu. Şimdi şöyle. Mesela bu 5 saniyelik. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şu alttakine tıklıyorsun. Alttaki daha çok çözünürlükle indiriyor arkadaşlar. Şimdi gelsin ha. Şimdi gördüğünüz gibi ana ekran bu arkadaşlar. Şimdi böyle açtığımızda şu efekt çıkıyor arkadaşlar. İşte şunlar yazıyor falan. Şimdi siz buna ne yapacaksınız? Şimdi geliyorsunuz arkadaşlar şuraya. Önce title yazana tıklıyorsunuz. Ve buraya mesela PUBG çekiyorsunuz arkadaşlar. PUBG Mobile oynamak mesela desek arkadaşlar, tıklıyorsunuz buna. Şimdi buradan istediğiniz yazı stillerini yapıyoruz. Ama şu kilitli olanlar arkadaşlar premium'dur. Para ödeyerek açabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şöyle mesela böyle büyütseniz tam ekran çıkacak arkadaşlar. Şimdi şunu bittiye tıklıyorsunuz. 3 kez kullanın. Bittiye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle olacak. Şöyle olması lazım arkadaşlar. Şimdi şu subtitle yazana tıklıyorsunuz ve buraya mesela desek iyi seyirler desek, seyirler dilerim mesela. Şimdi arkadaşlar şuna tıklıyorsunuz. Buradan aynı şekilde bunu ayarlıyorsunuz. Mesela şunu yapsak bu daha çok yer kaplıyor. Şunu pardon durun. Şunu arkadaş. Böyle arkadaşlar döndürüyoruz. Mesela şu daha büyük. Şimdi şu mesela şunu deneyelim arkadaşlar. Bu iyi arkadaşlar. Şimdi buradan bittiye tıklıyorsunuz. Şöyle ücretsiz kullan. Şimdi şöyle görünmesi lazım arkadaşlar. Şöyle. Mesela diyelim şimdi mesela şuradan müzik eklemek istiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şu sesi de biraz açalım. Şimdi arkadaşlar mesela hangisiyle ilgiliyse bir müzik grubu seçiyorsunuz arkadaşlar. Mesela introya girsek şöyle çok şeyler çıkıyor arkadaşlar ama biz bunu kullanalım daha çok. Şimdi şuradan müzik seviyesini ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle soluklaştırabiliyorsunuz, böyle ışıkla açabiliyorsunuz falan filan arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, başlıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle oluyor mesela. Bu müzik gelirken böyle oluyor. Şimdi buna kabul ettik. Şimdi böyle. Evet. Şöyle kanalınızın ismi falan filan öyle çıkar. Şimdi etiketlere girsek arkadaşlar, şuradan bir sürü etiket göreceksin ama bazıları kilitli, dediğim gibi VPI şeydi arkadaşlar. Oradan para ödeyerek alıyorsunuz. Mesela desiniz kanalıma abone olun. Şuradan mesela indire tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan etiket çıkıyor. Bu etiketi şimdi böyle küçültelim biraz. Şimdi şunu bittiye tıklayalım. Şöyle. Durun.
Şimdi şunu şöyle tıklayalım. Bu fazla şey oldu. Şimdi şunu böyle yapsak arkadaşlar tamam. Biraz böyle süresini uzatmak istiyorsanız arkadaşlar şunu şöyle açabiliyorsunuz. Şimdi tekrar evet, gördüğünüz gibi kanala abone olma etkiledi arkadaşlar. Şimdi buradan mesela arkadaşlar tekrardan böyle mesela resme tıklasak arkadaşlar şöyle bir şeyler çıkıyor. Mesela Instagram hesabınız varsa, Twitter falan filan arkadaşlar. Mesela Instagram'a tıkladığımız arkadaşlar şöyle bir logo geliyor. Şimdi bu logoya mesela böyle oldu ya arkadaşlar. Şimdi bittiye tıklıyoruz. Şöyle görünüyor. Pardon durun. Şunu görünür hale yapalım ya. Görünür hale. Şunu biraz küçültelim. Şimdi şu karenin içine koyalım. Şimdi arkadaşlar bittiye tıklıyoruz ve şöyle görünmek. Evet şu picture 4'ü genişletelim. Evet, şöyle görünmek lazım. Instagram hesabı köşede gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi metine tıklıyoruz arkadaşlar ve buradan Instagram hesabınızı yazıyorsunuz. Mesela ne diyor? Doğa. Şimdi şuradan pardon bir dakika. Şimdi şuradan şöyle Instagram hesabımızı yazdık ve tika basıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan şu küçültelim, da küçülttüğümüzde şey olur. Şimdi şunu düzleşti. Tamam. Şimdi böyle seçenekler var ama bir seçenek koymalım. Şuradan şöyle dursun. Şimdi arkadaşlar bittiye tıklıyoruz ve durun. Bu şunu mesela buradan genişletelim. Bunu biraz küçültelim. Tam Instagram logosuyla aynı olsun şimdi. Evet, gördüğünüz gibi altta Instagram arkadaşlar. Şimdi metini öğrendik, etiketi öğrendik, müziği öğrendik ve ses efekti kaldı arkadaşlar. Ses efekti de mesela müzik eklemiyorsanız oyunlardan şöyle arkadaşlar ses efektleri koyabiliyorsunuz. Evet, şöyle ses efektleri koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, şimdi şuradan çıkalım ya da kendi müziklerinizden ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi resmi gördük falan, hepsini gördük arkadaşlar. Peki gelen şu köşedekini görüyor musunuz arkadaşlar? Altta sağda köşede. Orada bir filigran bulunuyor arkadaşlar. Yani bu yaptığınız uygulamanın ismi görünüyor. İsterseniz ismi görünsün, isterseniz ismi görünmesin arkadaşlar. Mesela görünmemesini istiyorsanız arkadaşlar tıkladığınızda reply çıkıyor arkadaşlar. Yani buna para ödeyip pardon elimdeydi. Buna para ödeyip arkadaşlar daha iyi bir hale getirebiliyorsunuz. Yani filigran kalkıyor ve istediğiniz filigranı koyabiliyorsunuz. Şimdi buradan tike basıyoruz arkadaşlar. Videoya dışa aktarma arkadaşlar. Böyle bekleyeceğiz. Çıktığımızda tüm işlem bozulur arkadaşlar. Şimdi bekliyoruz dolmasını. Zaten çabuk doluyor arkadaşlar. Evet şimdi %100 oldu. Şimdi arkadaşlar şu reklamı kal. Şimdi değil tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada şöyle paylaşa tıkladığımızda istediğimiz bir sosyal medyadan falan filan paylaşabiliyoruz. Şimdi buna tıkladığımız arkadaşlar uygulamaya puan veriyoruz. Buradan da bizi başka bir uygulamaya yönlendiriyor arkadaşlar. İsterseniz buradan kopyalaya tıkladığınızda kopyalayabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada telif hakkı bilgisi var. Müziklerin, Facebook'un falan filan hepsinin telif hakkı var ama ödenmiş arkadaşlar. Şimdi burada mesela böyle bakıyorsunuz ve nasıl olmuş diye bakıyorsunuz. Ve arkadaşlar işlemimiz bu kadar. Buradan köşeden ana menüye tıklıyorsunuz ve işlerime tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi zaten ilk baştaki görünüyor. Buna tıkladığımızda evet, geliyor. Herhangi bir düzenleme yapmak isterseniz buradan tıklayarak yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi biz buna tıklayalım. Pardon durun. Hayır destek. Pardon. Evet. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi işlerim falan. Şu an bu kadar oldu artık arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bir sürü modlar var falan filan.
Bunun gibi daha çok video istiyorsanız arkadaşlar, bilgilendirici videolar falan filan, oyun videoları, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Like atsanız da ben sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere.